Gurti chalukmang khoroksa cherai railway track o archomsa ar jagao train phai rokha tei o cherai ni saka tei 40 ta dibba ganang malgari train bini saka tei lainani nangkha phiaba belai kheno wana jagnai kok o 11 boshor umorni cherai banchi rokha bini saka tei 40 ta dibba ganang train malgari kuplung obo bini saka tei laibo bo kuno ongliya kaham kereng no sago dukhumai dia karei banchioi tongrokha belai kheno kirimasincha wana jagnai koktoma social media o kasawai phaikha o video no capture khlaina rakha ar jagani no khoroksa borok tongnai tei video khlaite ar jagao nugui mankha khoroksa cherai Gurti chalugui railway track bwskango sogui tongikha tei sislapliya je train bo speed khlai phai tongmani ar jorao no khari manliya o cherai railway track ni patri kini kesaro khlai geragui tongkha bini jande banchi no hinui tei bini sakatei laikha 40 ta dibba mal kuplung ar jagao tongo mikheteng thaiketeng je phatar hasteni simi phaimani akorok tei o train kuplung mal kuplung bini sakatei laikha phiaba belai kheno wana jagnai or jagao nugui mankha mangpli ar jagao je tongnai rok hingke to wan sugui paikha or cherai train be baksa no bini chaka ba baksa no kepegi thangsinai tei banchire glakha bekereng bukur phano mandra glakha hinui phiaba or jagao train laibai nugui mankha je o cherai kaham kereng no railway track ni kini kesar patri o rokojak khlai tei bini sago mungsa dukhu manliya hingke jeng obono tamo hiniman chamatkar de hinima nakiba kudradiya khiba mataini karisma ogo nago dikha Uttar Pradesh ni Chandilli jilao amo Sayyed Raja station o khoroksa cherai Gurti chalokna thangtani o bini jan thangtei khlai banchi rokha asomsa train bo Gurti chalugui tongmani jarao phai reba bai o cherai kirijagui gaprokjagui tini banchugula kahinui o train ni track kini kesaro no bo rokowi paikha tei bini o buddi no thepaoi haike rokoma tei bobo banchioi tongrokha hingke norok obo kahai rok no tamo sanani muchung comment section o thangui comment khlai salai di।